Göründüğü üzere 3. ayın sesinin bütün birincileri burada arkadaşlar. Hepsi geldiği için ayrı ayrı teşekkür ettik. Bir sürü kayıt yaptık. Bakın nasıl yaptığımızı da gösterelim. Gösteremiyorum. Öbür tarafa dönmüyor. Neyse. Kameralarımız vardı, mikrofonlarımız vardı. Sağ olsunlar hepsi buradalar. Geldiler, kırmadılar beni. Muğla'dan gelenler, Antep'ten gelenler, daha karşı taraftan gelenler, Beylikdüzü'nden gelenler. Onlar da aynı seviyede neredeyse yani. Hani benim Uranüs Neptün Beylikdüzü diye geçtiği için hani öyle bir espri de var. Hepsi sağ olsun geldiler. Çok güzel kayıtlar yaptık. Yakında kanalda olacak arkadaşlar. Görüşürüz.